líka Ívar hann áttur að menn aldrei ánægð með það að tapa á heimavelli þó að sé fyrir toppliðinu og Íslandsmeistarunum. Já, já, ég meina það breytir engu. Við erum búin að henda tveim leikjum frá okkur á móti sem við erum bara búin að vera með unni leik en við töpuðum verðskulda í dag, kvöld. Þetta var mjög lélegt hjá okkur núna og hérna, það vantaði allt flæði hjá okkur sóknarlega og svona við, þetta var eitthvað reið í þessu, jólarið, held ég. Já, ég ætla að segja, sátu hátíðarnar aðeins í stelpunum. Já, mér fannst við voru að voðalega staðar eitthvað og hérna, þetta var svona, vantaði allar hreyfingu sóknarlega hjá okkur og hérna, boltaflæði mjög lélegt og við sóttum ekkert á körfuna. Þetta var svona sendinga fyrir utan þriggjastíðalínu og við vorum alltaf að tala að reyna að sækja meira á þær og hérna, við vorum að þröngja boltanum alltaf mikið á Lili og hún var kannski ekki að spila sinn besta leik og hérna... Já, frábær í fyrsta fjórðungi en svo bara dalaði aðeins. Já, hún var frábær í fyrsta fjórðungi og mjög slök í öðrum leikhluta þegar þær komust inn í leikinn og í raun bara var ekkert með í þeim leik, sko, þeim hálfleik. Hérna, en... Heilt yfir þá vorum við bara, þá var þetta einn af okkur lélegri leikjum og hérna... Það má ekki gegn þessu liði. Nei, við þurfum að spila mjög vel á, til þess að vinna Snæfell og hérna við þurfum að aðeins að herða okkur og hérna við fengum kannski ekki framlög frá svona eins og Silvíu sem búin að vera alveg rosalega góð hjá okkur í vetur og hún að gera 16 ára og maður ætti að starta til mikils af henni en hérna hún búin að vera mjög góð en hún náði sér aldrei á striki í þessu leik og var svona hikandi og mér fannst það í fyrirháleik hjá eiginlega öllum að við fengum færi og við tókuð ekki og hikuðum og sendingi komu seint og hérna ef við tekur ekki skoti strax þá hittum maður eiginlega ekki, það er bara þannig og hérna það er svona lístu okkar leik í dag og hérna við áttum ekkert skilið úr þessu leik. Takk að þið fyrir.